Alors, bonjour à nouveau. On va corriger la deuxième partie, d'accord? La page numéro 76. Donc, voilà. Nous avons ici agir, qui est la actuar, agissement, actuación, d'accord? Permettre, permission, ¿sí? Elir, elección, elegir, cuidado cuando hablamos de las elecciones políticas. Promener, promenade, paseo. Gouvernement, gobierno. Espérance, la esperanza. Surveillance, la vigilancia. Déménagement, la mudanza. Remarque, pour une remarque. Hésitation, pues la duda. Répétition, la repetición. Expresión, con doble S. Prévention, terminación. Divorce, divorcio. Visión, programme, double M. Élève, alumno, ¿d'accord? También tenemos la palabra élevage, que sería alimentar al ganado. Dépannage, arreglo. Augmentation, el aumento. Développement, el desarrollo. Entreprise, la empresa. Essayage, el intento. Essayer es intentar. Placer, place, por el lugar. Manque, la falta. Entraînement, entrenamiento. Changement, cambio. Reunión. Coût, coste. Venue, pues la llegada, sí, la venue. Gêner, gêne, pues el fastidio. Ça me gêne, me fastidia. Suite, continuación. Souhait, el deseo. Vieux, vieillesse, la vejez. Agresión, doble S. Honte, la vergüenza. Polución, sèche, la sequía. Orgueil, el orgullo. Peur, el miedo, la peur, femenino. Inquietude, la inquietud. Plaisanterie, cuando hablamos de una broma, c'est une plaisanterie. Étonnement, el asombro. Bourgeoisie, la burguesía. Satisfaction, force, con fe, la force. La noblesse, le courage, le bonheur, la felicidad, la jalousie, la envidia, la exactitud, la candeur, la candidez, la ingenuidad. Je continue. Alors, la suivante. Prise, toma, promesse, punition, la punition, el castigo. Reçu, el recibo. Recherche, la investigación. Reducción, reflexión, acento en la R. Regret, el arrepentimiento. Remplacement, el reemplazo. Renforcement, refuerzo. Repérage, d'accord? Et pues tomar nota, ¿no? De algo también, la anotación, si quieren. Reservación, ressemblance, parecido. Réussite, el logro. Revenu, pues estos serían los honorarios que se gana al mes, les revenus. Le risque, el riesgo. La excusa, souci, el problema. Tromperie, el engaño. Sondage, surprise. Tâche, la tarea. Tenance, la tenencia. Test, el test. Trahison, la traición. Transformación, transformación. Travail, el trabajo. Triche, también. Faire des triches, pues el engaño, hacer trampas también, d'accord? Le tri, la selección. Usage, aquí sí el uso. La valeur, el valor. La violación. Le danger, el peligro. Les jouets, el juguete. Le bruit, el ruido. Les nerfs, los nervios. La famine, la hambruna. La folie, la locura. La urgence, urgencia. Le vertige, el vértigo. Mécontentement, el descontento. Desesperación, la vérité. La méfiance, la desconfianza. La faiblesse, la debilidad. La franchise, la franqueza. La lâcheté, la mezquindad. La clarté, la claridad. La sagesse, la sabiduría. La nuisance, sería el daño. On va finir, courage, la dernière. La distraction, la diminution, ¿vale? La nourriture, le rire, la risa, la traducción, la faillite, el fracaso,
D'accord? La prévision, l'oubli et l'olvido, la émancipation, le profit, el beneficio, le progrès, el progreso, la misa, la puesta, le vol, el vuelo, o el robo, la course, la carrera, le sentiment, les vêtements, la ropa, la rédaction, l'emprunt, el préstamo, la conduite, la conducta, les couchages, la ropa de cama, les commandements, mandamiento, consommation, consumo, le frein, el freno, mise, otra vez, soignement, el cuidado, modification, d'accord? Le plaisir masculino, plaisir, les divorces masculinos, les lancements, el lanzamiento masculin, l'utilisation femenino, le savoir, el saber masculino, les harcèlements, el acoso, harceler, es acosar, la distraction femenino, la gourmandise aussi, gourmandise, ça veut dire aussi glotonería, et aussi ça veut dire golosina. Scandale, el escándalo, la curiosité, la fierté, el orgullo. Fier, être fier significa estar orgulloso. Le mystère, el misterio. Le epouvantail, cuando hablamos del espanto o cuando también hablamos de un monstruo. La patience, le mépris, el desprecio, la dépression, la calme, l'entreprise, femenino, le frimeur, la frime, la chulería, la radanería, la tacañería, la maladie, la enfermedad, la beauté, la belleza, la certitude, la certeza et la naïveté, d'accord, la ingénierie. Bon, voilà, ça c'est tout pour aujourd'hui. J'espère que ce tutoriel a été utile. Alors, on se voit à la salle de